Dikasih wejangan dikit. Om, ada jalur buat nyalip nggak? Nggak ada ya? Macam menurut nih Bapak Jenggot. Di kamus Robek ada kamusnya nih. Di kamus Robek itu apa namanya? Sampai bab 12. Bab 12 itu nggak ada katanya mundur. Kesini aja kesini. Nggak ada. Ya, maju terus. Dulu walaupun akhirnya Kalau jalur-jalur Nasrul gini susah Om ya, nggak bisa ya ini Nasrul. baru buka bab 1 udah suruh mundur. Wah, Robek nggak ada. Bab 1, bab 3 sampai 12 itu nggak ada kata Robek mundur. Ini kakaknya, ini adiknya.